Kutuliskan sebuah cerita cinta segitiga, di mana aku yang jadi peran utama. Aku tak dapat membohongi segala rasa. Aku mencintai dia dan dirinya. Nanti pukul 1 dia menemui aku, maka jangan kamu pasang wajah yang cemburu. Nanti bila dia datang menemui aku, maka cepat-cepat kamu ngumpet dulu. Kan aku sudah pernah bilang pacarku bukan cuma kamu saja. Dan bila nanti kau menghilang, ku masih punya lagi cadangan. Sudah menua, makasih ya udah nonton.